Tuni KWS Hyderabad. Hei, khanglai ho music video shooting. 25th Silver Jubilee ana man nauva. La Jubilee la khat ana sem u, tuni second day of shooting. Hin pat diu ahitai. Tua ka umnau hi le Hyderabad University campus sung ahi. Kipatna chu tung a tua le na. Ban sung kitu ni. Go four ang kina na. Ready, get set. Ready. Okay. Rolling. Action. Than ba chu kinepna len tah nei le. Sina ho doh khat nom ko. Langa lim lou ho doh khat nom. Alright. Ready? Camera rolling, start. Action. Asang kala tu yellow a khel nop di tu. Chapri. Now is lens is the change. Ama chu phaten ti chu khel pi te mu. Chu sei to, mo chu sei, na sei nom lo. Kala be sin kol sa tam val tai. Tai 85 mm 1.4 man diu he. Zo langa chu first sa chu 35, 14, 85. Sepai te chakhon bang he. ND filter bang kijang talou de. Bona Apache a galam te. Luna chu behind the Kuva ka um nei kilo me. Behind the Kuva jao ham. Behind. Gam le sa su lama ko. Umi, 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 umi. Chivu, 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 chivu. Of a videographer always left alone. Okay. Yo, si jigam ta. Always left behind. We are not behind. Come now, cameraman pa. Ke cameraman pa, cameraman pa ke. Ka ho drone nong bol thei na cha ho. Tua mun hi HCU, Hyderabad University ahin. Tu le tua hin. Chulanga khu choir member ho main shot, main la a body kipan nai lou na. Anga khu chiwa. Khulanga meithal ging chi shooting range dan e. Kive thei lou na. Tua hin. An ne de ham hilou le shooting spot khat um in chu vet di kati thim u. Kei cameraman pa, cameraman pa kei. Cameraman pa, cameraman chu. Mister Gogo Guitario hi. Ehe. Like and subscribe. Ama hi the bluest guy hin. Instrumental lang tiu va le chun. Ei mi la a dinga one of the most highest ta chu. Kiphalam sa. Ama hi, ipi ti ding na lamin chu ka hai mi le. Vahchoi jing ding. 7 years back langa chu ama la hi Vahchoi jing ding kiti la khat, Emlyn. Emlyn in ana tho. Khat, in langa chu Churachandpur a shooting kana bol sa u hi. Makeup hat a hat kit na lai. Ken la an ne de ham katin. An ne u su khat khat ke sang la ni. Ai, amu ma an pu bang tu. Order chu. Order hi na. Taona man ne tiu he. Ji jam 3 months. Tha thum lhin nai ta. Kan chu sin tui don lai ta hin. Kan tao dinga, tao ding dan rehearsal bol lai ta. Men pai, pa pau le. Alai a ding pa, leiset mihem kiti, amin. Leiset mihem. Shikhar Gani. Lhagao lama che dan te ho, ahilou le, atahsa lhagao lama che dan te ho. Nang hoi langa che di flight na nei ham? Keima tua hi. Bus conductor. In lang ka che ka. Hoi, hoi. Oh, bus an to na. Behind the scenes. Tuni Jubilee Choir te la shooting chulai mun a kan bol diu hin. La khu sunset um in, sunset hi a background a hung jao ding. Hilai spot na hi kahin bol diu ahi. Chulai hi hung kichai chai le. Tuni nikho a dinga Jubilee Choir ho shooting chaina hung hi ding ahi. Amun hi nom mama jing in. A view hi chi hin. Langa hi vet le. In thupi tah tah kisa ban nang. A kisa chai jong dimset inge. Amun hi. Jani lang ho chun ana kihe kha hile nom mama di hin. Tuni bouseh. Jani a chu site inspection kiche man lou. Ti jeh a hi tuni. Tuni kihol doh pan ahi. A view hi nom mama jing e. Tua hi last shot ahitai. Lai scene hi jou a chu sunset hi ahitai. Sunset mun ho, mun hi nom mama. Nice. Ding dan vo, ding dan. Kon ni som. Cha kho sa um kit, lungdon um e. Boi kho cheng e. Fast and Furious a kiche mai tai. Chi Saron pa lo mo. Ang ti jot kit tauvin. Tu bo. Hyderabad he ti ga me sao he, palanga building, building. Chu hi, Sartong hin. K4, Hyderabad General Secretary. Yeah. Yeah. Chi Naomi. Chi Naomi. Chi jong hi Naomi. Chi jong Naomi. Bona Naomi ngen. Anawa Naomi ngen. Chi jong hi Naomi. Naomi part 3. As usual, cameraman pa last. Last kit ji ta. Set life tu hoi je. Hung kile vo, hung kile vo. Hilai kiti a kholang peh ka phakit. Hilai chu background dei bo e. Hilai a kap ding kiti kholang peh fel jong hi. Kholang a vantil kang ho ko he. A kang la khat sam lo. A van kang hi vang a ko. Chi hi last shot. Last shot hi da ta. Ma nunga building khu kai di da ti. Gampa ma hin da. Chi beka football bek ke ba. Na beka hai ta. Chun shooting chu join um tan. Kate, kibang thim ta announcement. Kang mi thok mang bu. Sponsor bol pi itu bol sang nu na. Man, Kyo he, ka kichai pan uvin. Kang sit set vantil ho kai je. Ta jong. Potan full moon. Full moon hin lai. Camera neipa jong hoi lang gei tam kete. A phone ka choi vang e, camera neipa, a phone neipa ka hol mo e. Chai phone neipa um ta. Kihol mo e. Hi, hi, hi. Finally, shooting kichai tan. Editing bou kivat tai, editing bou kivat tai. Tuni shooting kichai, shooting kichai kisil jou. This is Guitario. Tu chunga BTS video i vetna thei u chu ama cameraman hi na hi. Thank you once again. Nang jeh a hi BTS video i nei diu ahitai. Aji um lou e. Ana ve chai ke ve, ana ve chai ta jo. Chulai hi. Tuni shooting file ho transfer kibol nalai hi. 81 GB, 57 GB copy doh ta out of 81 GB. Jani a chu card khat na chu 128 GB full, 64 GB khat toh full hi a. Dam le thi hi. Kum thah jou lang le, yung mo diu dan hi, kei director hi nai. Best director award san thei chu chung hi pai um lou e. Chan chu ahitai video aban phat le, aban ban video jong nei ve kit taute. Bye bye. Like and subscribe. Yeah.